Lake Akashvani Diphu. Pini neli nanglitum aphan ilitum akhei along pirthe monit amahang thekdet pen pulotangte akenangsotnei ke choboche cho-ingtung ajutang helo. Lasi pini neli ahin pen nanglitum aphan choboche cho-ingtung alamthe aputhak chethan chimum ponji aphan nanglitum athengno vanlo. Labangso choboche cho-ingtung alamthe mate ajutang ke ilitum akheidet lapu kali. Labangso ajutang lake pirthe along kedo-an akhei atum ta akenangsot thetan, matangte akenangsotneilo. Lasi pini neli labangso aputhak nanglitum aphan choboche cho-ingtung along mate kachiniji aphan nanglitum aphan nangvanpilo. Lasi pini ilitum choboche cho-ingtung ajutang kopuson ma labangso alam chethan dam-ik sinang. Karbi akhei along lun tomo, rong rup, chokim chorak, choarkli chophejo, chotiki cho-inghoi, kithi kejang lapen karhi karje, chari chalom amo do-an ta ajutang do. La asontin ajutang ta angdeng anghoi do. Lapen lahai ajutang angdeng anghoi do-an ta khei along akenangsot thetan binong. Atheke khei aphan jutang jubat porom puthi, nim rokom, angdeng anghoi pensi bangphutin a-Karbi ta ili chinidam pame. Lasi lahai akenangsot angbong pen monit inut akai along kethenei ajutang pulote choboche cho-ingtung ajutang helo. La choboche cho-ingtung ajutang ta angdeng anghoi do. Lahai ajutang angdeng anghoi aputhak non akai kimi a-ove along kachethan kachimum pon kenangsot thepik binong. Jongsi ove kimi kethek kere ariso ejang atum lahai amo arpu dengponpe pulotangte kevangjilang a-ove ke manghu mangram pen anparta kopisi kedojilang. Lasi kethek kere ariso ejang atum non apor kamatha parsik pen arpu kedengpon nangji ke ason amung lahaihui helo. Asontin ajutang angdeng anghoi lapen angthun a-ove do. Lahai kadokave aputhak kangsir kangchap pen kachingthur amo keklem kedampon helo non apor kethek kere ariso ejang atum arpu. Labangso arpu ke kethurmi kethek kere ariso ejang atum cheparidengponvek nangji. Non kai kimi apirthe along Karbi akhei ta khei kangthim pu kachipu idun longke jutang jubat porom puthi, elam eki pindeng sumpot, nim rokom ajoine penlo. Lake ahok binong. Laso ajoine pensi Karbi akhei pirthe mindar athak karjap idun long lake ahok. Bangso aphi angthun pachimit mepin pen kachethan kachimum lapen keklem kedam nangji aporlo. Asontin aputhak ingsaidam pamesi pirthe sining ruretik an Karbi akhei ta kereng dunverji aphan pulotangte kedo-an ajutang kacheraikom, kapachingthur lapen kapachethang amo ardi pisi jutang do-an pathir ponvek nangpo. Anparta jutang akuru lapen ove barim pen ove kimi angbong kachethan kachimum angthun pachimit medet nangpo. La-an jongsi klempon pulote khei ajutang thirvekji pu ning chethedam un. Lapen khei ajutang kepangreng verji adichi along unji. Lasi neli kipupontang asontin ajutang angdeng anghoi aputhak ingsaipon lonang. Karbi akhei ta khei barim lapen khei kangthim binong. Pirthe nangklanglo pu penke Karbi akhei ta nangplangdun phitlo pusi pudam nangkokji. Athe Karbi akhei along asontin keplang kephi aporom do. Laso angbong pen pirthe keplang, Karbi keplang, Lokhi keplang pen chenglok adam asar mate chepachor cheparup choboche cho-ingtung ajutang nangkeplang anparta dopiklang. Adam asar mate chepachor cheparup ajutang henlo choboche cho-ingtung ajutanglo. Labangso ajutang aporom alongle langdam pusita Karbi akhei atum pirthe keplang aporom pen plangrap. Sonthotsi monit keplang pen chenglok asontin keplang kephi aporom along ta Karbi akhei atum kacherapdun alam ke vir un-e mate dover. Choboche cho-ingtung ajutang pulote chepachor cheparup mate piso some ke-en, penan sopo kedo ajutang henlo choboche cho-ingtung ajutang lo. Lake khei along kethenei lapen akenangsotnei ajutang lo. Bangso ajutang aphansi choboche cho-ingtung ajutang pu kipudam. Labangso ajutang ke madu akhei along ta do. Choboche cho-ingtung ajutang pen madu ta chingrai un-e, lake ahok alam binong. Athe choboche cho-ingtung ajutang pulote chepachor cheparup mate kechan kejar ajutang penak. Bangso ajutang ke pirthe thipdam pensi nangkeplang lapen bangphutin ta kroivek nangkokji. Lasi bangphutin ta kroivek nangji ajutang lo. Lasi bangso ajutang pen kachingrai mate kekroi thekthe pulote lake pirthe aron karkan mate apun achak kave abangphu pusi pudam nangkokji. Pirthe mindar athak kedoprong a-Karbi atum le thangnat chinine pusita choboche cho-ingtung kachepachor cheparup ajutang aron atang abang ke arnam arni akai pensi nangpinchong ajutang lapen monit atum kechan kejar ajutang pusi arnam arni atum ta nangkapinchonglo. Kachoboche kacho-ingtung ajutang pulotangte penang an angdeng anghoi lapen angthun ave lake lapuson helo. Kechengsi, piso some ke-en lapen penan sopo kedo matangte chepachor cheparup. Hini, sosu kachopathe lapen kalana kalahon lapen kethom, hembang isi aphan kachari kachalom. Phli, tirim atum aphan kachikimo matangte kachingduk lahaihui helo. Lasi, lason phli ajutang neli kethanpon lahaihui kadokave ingsir ingchapdam pulotangte ahokpet lapen khei aphan akenangsot pu angthek chethekdam longji. Lasi ilitum kadokave ta munthi dam pen ingsir ingchapdamsi kopusonsi labangso ajutang ilitum kacherai komverji ma mate ilitum kepareng sapverji ma aputhak itum arpu do. Lasi pini nelihin pen ilitum Karbi akhei along choboche cho-ingtung ajutang alamthe ke lapu-ansi kangton-iklo.